Бикем дедің, биелейін бидім. Биік төрдің ортасында олтырып, түрім дедің, түрілейін төселдім. Үйдің ішін үйрейіске толтырып. Тотай дедің, толы айға құсаттың. Тоқал тонның ятақ түгі серейді. Шоқай дедің, шоқанамды босаттың. Шоқа басым шортан кімік терейді. Шешем дедің, шелтек-шелтек аядан. Шетен балды сапырақлап ялаттым. Пішем дедің, пілдіреклі өзіңді. Талдай назык пішінімге қараттым. Яным дедің, алай яным сүйіндім. Би төрінде құлынлаған байталдай. Ене сөйтіп, сол сүйуге сыйындық. Сен тотығыз, мен қасыңда тотайдай.